do. Nini manthai no phano segwi mano. Manthai no segwi manya. Kaham khaina jorao. Chwng somorthon khaimani andolon no. Kwbangma chwng tabuk chwng khaima tongmani. Saka bo chwng khaima tongmani andolon. Oi digi ta, oi digi. Sini kha. Ang rohor kha chini oroni ompini total ek, dui, tin, chaita rohor kha. Teibo tongo oro jaga hi Rangdong Twisa, Bangla Moddo Para oro jaga. Tei kaisa tongo Ompi Sora bisini bisini ko. Construction of RCC footbridge over Ompi Sora at Jolaiya Para. Total oro Ompini chaita rohor kha. Sudu RCC footbridge ni kok. Omte ebe ase ma pha phunogo, omte eke copy phunogo chwngno. Puila ni press media no hambai. Chini Salkapara ni amchai chini lukurok. Borokni belai kheno jwngjal, abo borokni long pending demand. Semago mo hai khe borok road blockade khaijak, Salka kamini borok rok. Even borokni Chaudhary soho borok socially phaigwi tini road blockade khaibaikha, borokni demand no fulfill khaidi hinwi. Hwnkhe o jaga phai manjak bai chini BDO saheb tongo, chini executive saheb tongo, tei chini senior leader tongo o jaga. Borok bo phaigwi chuba phaikha, tei police prosason tongo, tei kwbangma chini DCM tongo, kwbangma line department ni jara charge o tongnai rok, borok bo phaigwi tini ni road blockade o phaigwi borokni demand no borok buchi phaikha, realize khai phaikha, jate bwskango chwng bahai khe borokni demand no fulfill khai man. Amo hai koklam rok salaimani bisingtwi borok bai kaisa agreement wng thangkha. 31 tarik May ni bisingo chwng kaisa lama bebosta khaini bagwi koklam rok salaikha, agreement rok khaikha. Aboni bagwi borok je tini lama kasumani chaya kwrwi borokni saimano je, tamni sani democratic system o nije nije awas ba nijeni demand no raise khaiyang khai, bui bo haino nogo tlang thangwi tonwi riya. Borokni je tini je demand khaimani, ang bo borokni demand no, borok je road blockade khaigwi je protest khaimano, ang bo support khaio hai si. As a opposition o chwng tak tong tongo, ang as an MLA opposition o tongo. Borokni road blockade khaimano ang 100 ya, 300 ya, 500 ya, 1000% ang support khaio. Karon omo hai kheno chini Ompi nogoro chwng deprive ma nuk tongo. Since saima kha khe chini je formation of block, Ompi block je form phuru sibino chini Ompi nogor no ang nai nikha, belai kheno deprive hai si. A deprive no ang tabok as an new legislator assembly ni khoroksa legislator wngwi ang omono nainai, ang opposition ni khoroksa